Үйкен, мен бала оғырсымын. Мен мен кетесен енді. Үйкен мен кетесен енді. Мен мен кетесен екен. Құқымалы екен. Оғыл асын ең болмайды екен. Оғыл бала көшіп, қалтырамен түр. Сөзімге қарап, пақат. 5 минут әкелемін. 5 минут неш бол? 5 минут неш бол? 500 мин бол мүйді? Ма? Бір печет. Үйіндегілі беймес әч? Берады. Неме дейбі әп шықасын? Дада, құл берін дейбі. Неме кәр дейді? 500 мин көп бұл дейді? Біза, бір ара дейін неме. Бол оғырысы әп шықаман дейсен? Жоқ. Үнді мен сұлтып қойған бұл? Үна демейме. Үнді мен сұлтып қойған? Үна демейме. Неме дейсен? Үна дейм. Өзімде 5000 берейін лазер алыман дейм. Кенсізге берім. Лазерді алмастан менге бересен, а? Хоп. Үке, аз 5000 аласан менден. Лазер алып, кеч күрін мені көзімге саласан, бұптым? Бұптым деді. Саласан көзімге. Жоқ. Әзірләсін.